From yesterday onwards, lot of websites, lot of articles came that there is a Cloudflare outage, but no one is talking what exactly the real problem is. So I decided, let me create a 5 or 7 minute video and I will explain you each and everything. उससे भी बड़ा reason है, one of my student went for the interview and interviewer has discussed, are you aware what exactly the outage is happening? And he was little bit aware about it. He told Cloudflare एक cyber security company है and there is a traffic jam, something like that. And I'm very happy कि he was little bit aware about it. तो interviewer ने उसको consider कर लिया. बट नाउ आई वांट यू टू बी अवेयर अबाउट ईच एंड एवरीथिंग कि एग्जैक्ट इशू हुआ क्या था, कब हुआ था, कैसे हुआ था और इसको कैसे सॉल्व करा जाता है. सो आई डिसाइडेड दिस वीडियो. सो लेट्स विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम लेट्स डिस्कस ईच एंड एवरीथिंग. आई एम श्योर कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जिनको पता भी नहीं होगा कि इशू हुआ क्या था और कब हुआ था. तो 18 नवंबर को अराउंड 11:20 यूटीसी पे सबसे पहले ये इशू को ऑब्जर्व करा गया था. क्या इशू था? क्लाउडफ्लेयर डाउन. In simple language, Cloudflare was down. और अराउंड 2 hours इट टुक टू रिकवर कंप्लीटली. बट उससे भी कई ज्यादा टाइम लगा था और ये आउटेज 2 बार हुआ था, नॉट वन टाइम. पर ये आउटेज थे क्या, हुआ कैसे? इट हैपन बिकॉज ऑफ द क्लाउडफ्लेयर. क्लाउडफ्लेयर की सर्विसेज डाउन हुई थी या क्लाउडफ्लेयर डाउन हुआ था उसकी वजह से. बट द क्वेश्चन इज स्टिल ओपन, ये हुआ क्या था, व्हाट एग्जैक्टली इट इज. तो आई विल टेल यू, इट इज हैपन बिकॉज ऑफ द क्लाउडफ्लेयर. इफ यू डोंट नो व्हाट एग्जैक्टली द क्लाउडफ्लेयर इज अ कंटेंट डिलीवरी नेटवर्क. मींस if your website is available hosted into the one region and you want to be accessible all over the world, so with the help of edge network, with the help of CDN network, this has to be get transmitted into the different countries, places, or all these things. CDN was down, because of that your website was showing 503 error or so many different slowness errors are coming. If you don't know what exactly the Cloudflare is a cyber security or performance company and it protect your website from the unwanted attack. And there are some multiple services which Cloudflare is provided, like DDoS protection, web application firewalls, CDN, bot migration, load balancers kind of activities provided by the Cloudflare. Some student will definitely ask you, sir, Cloudflare की जरूरत क्या है? There are three major reasons. First, security. You can scale your security. Performance will be get increased. Third major reason, if your website goes down, it will be accessible for the client. Definitely yes, with the help of CDN. Now let's talk about what exactly the root cause is. It is actually a search traffic. If you don't know what is search, means the traffic which has supposed to become वही था. सेम ट्रैफिक 1 मिलियन आना चाहिए बट सडनली 1.5 मिलियन आ गया है. उसकी वजह से ये इशू हुआ है. मींस इन शॉर्ट ट्रैफिक जाम ही हुआ है. सम पीपल विल से कि इट मे बी अ DDoS अटैक. नो, दे हैव कंफर्म दैट दिस इज नॉट अ DDoS अटैक. बट बिकॉज ऑफ कुछ सर्वर्स जो क्लाउडफ्लेयर कहते हैं, दे आर अनेबल टू टेक द रिक्वेस्ट, दे आर अनेबल टू प्रोसेस द रिक्वेस्ट. उसकी वजह से ये ट्रैफिक जाम हुआ है इन शॉर्ट. और जब मैंने वर्ड यूज कर ही लिया ट्रैफिक जाम, तो उसकी वजह से यस, ChatGPT get affected, Zoom got affected, Twitter got affected, Shopify, lot of payment gateways affected, even SaaS applications are getting affected because of this. If still you are confused, let me tell you point to point. 1.5 millions per second की request आई थी because of this traffic jam happened. Secondly, there is a bot for the production in the WF. Because of that bot, it was not able to process the request and the traffic jam हो गया. Third major reason, edge network was overloaded because whatever the traffic is coming, they are not able to process it because of that traffic jam happen. And the fourth reason, because of that congestion has been increased or API requests are getting failed. And the fourth reason, worldwide application goes down. Now what is for engineering people, why this unusual traffic came? First we have to identify that. Second point, if the traffic came, why it has not been distributed properly? Third major point, why this age network has a very specific limit, it should be beyond that as well. The major fourth point, because of one CDN goes down and all the application goes down, so we have to understand that point. Now there is an important thing which you have to understand in your architecture, or you have to check in your team, what percentage of traffic is dependent on the Cloudflare. You have to understand कि 50% ट्रैफिक आ रहा है या 100% ट्रैफिक क्लाउडफ्लेयर से आ रहा है. अगर तुम्हारी एप्लीकेशन पूरी 100% क्लाउडफ्लेयर से आ रही है, तो डेफिनेटली योर एप्लीकेशन गॉट अफेक्टेड. What is the mechanism behind the CDN and WFS? You have to ask in your company, or you have to do the research, or I will create a next video accordingly. Third question which you have to ask with your team, if one CDN goes down, why that application is not redirected to the load balancing of the CDN? Fourth is any monitoring system, any alerting system is available for that? Another thing is, if in the future this type of failover is happening, do we have any runbook or document kind of thing is available? Definitely you can discuss this thing, or some more point which we have to discuss it. Now you have to decide it. अगर अगली बार सीडेड डाउन हुआ तो तुम्हारे पास क्या कम्युनिकेशन टेम्पलेट है कि कैसे कस्टमर को इन्फॉर्म करोगे? तो बी रेडी विद दैट. होप ये इशू तो समझ में आ गया होगा. इन शॉर्ट ये एक ट्रैफिक जाम था और कुछ भी नहीं. ओके, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करो, और कुछ भी डाउट हो, क्वेश्चन हो, तो कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो. आई एम विकास फ्रॉम द बिगेस्ट कम्युनिटी ऑफ क्लाउड एंड डेवऑप्स इंजीनियर्स. और इसी टाइप के अगर टेक्निकल वीडियोस देखना चाहते हो तो मिलते हैं अगले वीडियो में. बाय बाय.